Tikulandireni ndi manja awiri lero lachisanu pa 22 November 2024 pamene tikukumbukira Cecilia Oyera, uyu amene ankalimbikitsa asikana osiyanasiyana ndi anthu osiyanasiyana kukonda zoyimbayimba, ndipo anamwalira akutumikira Mulungu ngati mmodzi mwa anthu oyimba. Tipemphere. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Mulungu wamphamvu zonse ndi wamuyaya, zina mwa zinthu zimene mukufuna kuti tizikwanisa pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku ndi kutumikirani moyenerera, monga momwe Cecilia Oyera anachitira, yemwe ankakonda kuyimbirani ndi kuphunzitsa anthu ena mayimbidwe abwino otamanda dzina lanu, othokoza inu komanso opepesa inu. Simmasangalatsidwa ndi zinthu zoyipa pakati pathu, ndipo lero mukutikumbutsa kuti mwana wanu Yesu Khristu anatenga mkwapulo ndi kusesa zinthu zosiyanasiyana zoyipa mu tchalichi kapena mu tempile, kunena kuti nyumba ya Mulungu isakhale yodesedwa. Mutithandize ifenso pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku kuyeresa nyumba ya Mulungu yomwe ndi mitima yathu, kuti nthawi zonse titayeresa nyumbayi tikhale anthu oyenera kufika pamaso panu, monganso tamvera mawu athu oyambirira komanso woyera wathu wa tsiku la lero Cecilia Oyera anachitira. Mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Amen. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Mawu oyamba akuchokera m'buku la Chivumbulutso mutu 10 ndime ya 8 mpaka 11. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Miss Charity Pahua kuchokera ku St. Ignatius Parish, Malai Police Headquarters, Area 30 mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu a mthenga woyera akuchokera mu mthenga wabwino wa Luka woyera mutu 19 ndime ya 45 mpaka 48. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Stephen Likucha kuchokera ku St. Ignatius Parish, Malai Police Headquarters, Area 30 mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu a buku la Chivumbulutso. Pamenepo mawu amene ine Yohane ndidamva kuchokera kumwamba adandilankhulanso, adati, Pita, katenge kampukutu kofutukula kaja, kamene kali m'manja mwa mngelo woponda pa nyanja ndi pa mtunda uja. Ndidapitadi kwa mngelo kumupempha kuti andipase kampukutuko. Iye adati, kwaya, idya, mimba mwako kaziwawa, koma mkamwa mwako kazizuna ngati uchi. Ndidalandiranso kampukutuko m'manja mwa mngelo uja, ndipo ndinadyadi. Mkamwamu kankazuna ngati uchi, koma nditakameza mimbamu munkawawa. Pamenepo adandiwuza kuti uyenera kulengezanso za mitundu yambiri ya anthu, za zilankhulo zosiyanasiyana ndi za mafumu ambiri. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu. Mthenga wabwino monga adalembera Luka woyera. Pa nthawi yomweyo Yesu adalowa m'nyumba ya Mulungu nayamba kutulutsa anthu amene ankachita malonda m'menemo. Adawawuza kuti, Malembo akuti, nyumba yanga izakhala nyumba yopemphereramo, koma inu mwayisandutsa phanga la achifwamba. Yesu ankaphunzitsa m'nyumba ya Mulungu tsiku ndi tsiku. Akulu ansembe aphunzitsa malamulo ndiponso akulu a Yuda ankafuna kumupha, koma adasowa chochita, chifukwa anthu onse ankatengeka nawo mtima mawu ake. Mthenga wa Ambuye. Lero pa 22 November 2024 lomwe lili lachisanu
ndikulandireni soni ndi manja awiri pamene tikugawana mawu awa otithandizira kuti tikhale pafupi ndi Mulungu ndi kuchita zimene Mulunguyo akufuna. Woyera wathu wa tsiku la lero, Cecilia Woyera, akutipasa chitsanzo cha munthu amene akufunisisa kukhala Mkhristu wolimba mtima, Mkhristu wochita zimene Mulungu akufuna, Mkhristu okhazikika mwa Mulungu. Akutipasa chitsanzo chabwino cha munthu amene akusatira mapazi a Yesu Khristu pa mtendere ndi pa mavuto. Iyeyu Cecilia Woyera anali Mkhristu wochokera ku banja lolemera, koma adasankha kukhala wodzichepesa, ndipo atafunsidwa mbeta ndi nyamata wina wa Chiroma wotchedwa Valerian ndi kuvomera. Valerian sanali Mkhristu, koma anamuthandiza Valerian kuti akhale Mkhristu, komanso mchimwene wake wa Valerian kuti akhalenso Mkhristu. Izi sizinasangalatse anthu ena amene ankafuna kuti Valerian akhalebe munthu wachikunja ndi abale ake, ndipo kusogoloko kunapeza kuti Valerian anaphedwa chifukwa cha Chikhristu chake. Ndipo ataphedwa, uyu Cecilia anamangidwa ndi kumakhala ndende. Ali ku ndende choncho, Ceciliayo ankaphunzitsa anthu akundende nyimbo zosiyanasiyana zoti aziyimba zotamanda Mulungu. Ndipo tikuwuzidwa kuti nthawi imene ankakamupha, iyeyonso anali kuyimba nyimbo zosiyanasiyana zotamanda Mulungu. Chifukwa chonena kuti kuyambira ali mwana ankakonda kuyimbira Mulungu, ndipo ankaphunzitsa atsikana, azimayi ndi anthu ena akufuna kwabwino, kayambidwe kabwino katsopano kuti azimutamanda Mulungu nthawi ina iliyonse. Chifukwa yake iyeyo amanenedwa kuti ndi patron saint kapena matron saint wa anthu onse amene ali ma musicians kapena anthu amene ali ndi chidwi chofuna kumayimba nyimbo. Cecilia Woyera iye akutipasa chitsanzo changati chimenechi. Ichichi chitsanzo chakechi chikugwirizana ndi zimene tazimva mawu athu oyamba, onena kuti mawu a Mulungu ali mbali zonse. Uyu amene anawuzidwa m'mawu athu oyamba onena kuti tenga mawu a Mulungu, atafune mawuwo, ndipo umva kukoma. Ukamva kukoma akafika m'mimba mawuwo amba kupweteka. Angofuna kutitsimikizira kuti Chikhristu chimabweretsa chimwemwe pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku, komanso Chikhristu chimazabweretsa kuwawa pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Chikakhala Chikhristu chija chikukoma kwenikweni, ndiye kuti iweyo uyembekezerenso kuti ukumana ndi zokhoma zosiyanasiyana, chifukwa ngati Mkhristu anthu ena sankhalatsidwa nawe malingana ndi zimene iwe ukuchita. Pamene munthu wina wadzipereka kwathunthu kumtumikira Mulungu ngati Cecilia Woyera, kukhazikika mu Chikhristu, kunena kuti Chikhristu chikundipempha kunena kuti awa amene akupanga zoyipawa ndatembenuze, asakhalenso anthu ena achikunja koma akhale a Khristu. Anthu ena samakondwa nafe, anthu ena amakwiya nafe. Pamene tikumtumikira Mulungu kunena kuti ndithandize akuti ndithandize akuti, ndithandize mwamuna wanga, ndithandize mkazi wanga. Mwamuna wanga amakonda kujomba kuchalichi, kujomba kumphakati, kapena mkazi wanga amakonda kujomba kumphakati, kujomba kuchalichi, amakonda iye business, ndimuthandize. Udani uzayamba kubwerapo. Chikhristu chijafe tikuchimva kukoma, kuna zokoma zisakhale za ine ndekha, komanso zikhalenso kwa munthu amene ndimakhala naye, kani mkazi wanga, kani mwana wanga, kapena kani mwamuna wanga, kapena ndi abale anga, amene aja azatimvetsa ifeyo kuwawa. Chimenechi chacho chitiphunzitse komanso kutikumbutsa kuna kuti Cecilia Woyera anakumana nazo, ndipo tikatenda kuti Chikhristu chijacho kufika pa chiinde, chifukwa ndi udindo umene Mulungu watipatsa. Mawu athu oyamba atiuza mwachimvekere kuna kuti mawu a Mulungu amakoma, mawu a Mulungu amawawanso. Chikhristu chathu chizakhala chikukoma komanso chizakhala chikuwawa. Chizakhala chikukoma chifukwa ifeyo enu ake tikusangalatsidwa. Chizakhala chichowawa kwa anthu ena amene iwo akuona kuti ife tikupanga zinthu zabwino koma afuna atimvetse ifeyo kuwawa. Chifukwa chake tizakhala tikumana ndi mavuto osiyanasiyana. Mavuto tikuyenera kuti tiapirire, chifukwa ndi mbali imodzi ya Chikhristu chathu, kuti Chikhristu chimabweretsa chimwemwe komanso chimabweretsa kuwawa, moyo wowawa, moyo wa mavuto pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Muthenga wabwino, Ambuye Yesu akutipempha ife amene tili a Khristu kuna kuti tisasekerere zinthu zoyipa pakati pathu. Tisasekerere zinthu zoyipa pakati pathu. Ambuye Yesu afika mu tchalichi akuphunzitsa kwamba ali anthu ena amene akupanga malonda, ndipo kuzera malonda amenewa ena onso malonda ake onso akuaberanso anthu koposa. Tikamawerenga ma commentaries zimene Ambuye Yesu anachita, anthu amene akuti amagulitsa nkhunda, mtengo wa panja unali ngati 4,000 kwacha nkhunda imodzi,
koma mtengo wa mkati nkhunda yomweyo amayigulisa ngati titenge ngati mwina 10,000 kunena kuti kuonjezera kwambiri pa zimene sananena kuonjezera chifukwa kuti anthu amanamisa kunena kuti pamene mwagula zinthu mchalichi munomo kapena mutempere munomo ndikuti mulandira madaliso koposa kotero kuti anthu amavutika kupereka ndalama zambirimbiri kugula zinthu zimene zimapezeka mu chechi chifukwa chonena kuti amauzidwa kunena kuti alandira madaliso ambiri kapena alandira zaulere zambiri kuchokera kwa Ambuye Mulungu. Ambuye Yesu ataona kuti anthu alibe chidwi kwenikweni ndi kumvetsera mawu komanso kupemphera koma ali ndi chidwi kwenikweni kupanga za malonda, anaona kuti izi si bwino kunena kuti azisekerere, anazizuzula. Ndi anatenga mkwapulo ndi watulusa anthu onse aja kuti tulukani muno, nyumba ya Mulungu isakhale yopangiramo malonda, nyumba ya Mulungu ikhale yopemphereramo. Ambuye Yesu anatulusa zinthu zangati zimenezi mu tchalichi. Lero opezeka mtchalichi ndife. Pali zinthu zingapo zimene tikuyenera kuti tiziphunzire kuchokera mu uthenga wabwino wa tsiku la lero. Poyambirira, ngati Akhristu tisasekerere zoyipa pakati pathu. M'banja mwathu, bambo, mayi ndi ana ndi anthu osiyanasiyana amene timakhala nawo m'banjamo, pangati popezeka kuti ena mwa iwo amapanga zinthu zolakwika zosiyanasiyana. Tili ndi udindo waukulu kudzudzula zoyipa zimene zikuchitika m'banjamo. If you are a husband, you see one of the people who stays with you doing wrong things, sinful things, don't just tolerate such things. Zikalipireni zinthu zangati zimenezo. Azuzuleni anthu angati amenewo. Rebuke such things, kuna kuti sachitikenso pakati pathu. Kandi ife mayi wa nyumba, tikuona kuti zina zake nyumbamo anthu ena sakuziyendesa bwinobwino. Ife ngati Akhristu tisasekerere zangati zimenezo. Tidzudzule zinthu zangati zimenezo kuti zinthu zina za nyumbamo za m'banjamo ziyende bwinobwino. Ndife ana, ndife makolo, tikuona kuti ana athu pena pake zinthu sakuziyendesa bwino, makolo athu pena pake zinthu sakuziyendesa bwino, tikhale nawo pansi tiawuze kuti njira ya Chikhristu ikutipempha ifeyo kupanga zotere, osakhala njira imene mwayitengayi, ndi njira ya chiwonongeko. Ambuye Yesu akutiphunzitsa tsiku la lero tisasekerere zoyipa, zinthu zachabechabe zikuchitika pakati pathu. Ngakhale kuntchito, pala anthu ena amakhala ndi maganizo achabechabe, maganizo oyipa, ona kuti zinthu zinasayende bwino, kupotoza zinthu kunena kuti tisasatire malamulo a Mulungu. Tili ndi udindo ifeyo kunena kuti tiadzudzule anthu angati amene aja kuti zoyipa zangati zimenezo zisachitike. Zinthu zimene zilipo pakati pathu ndi zatonsefe. There is supposed to be equal sharing of things, fairness should be there, justice should be there, equality should be there, kuti wina aliyense athe kulandirapo gawo lake malingana ndi ntchito zimene iyeyo akugwira. Osakhala zinthu zingokhala mbali imodzi yokha ayi, zimenezo Mulungu sakondwera nazo. Pakati pathu pali anthu a mitundu yosiyanasiyana, pogwira ntchito zosiyanasiyana, popemphera pali anthu a mitundu yosiyanasiyana. Palibe mtundu wakuti umene uli pamwamba kusiyana ndi unzake. Tonsefe ndife ana a Mulungu. Tikuyenera tonse kuchitira zinthu limodzi ngati ana a Mulungu. Kandi maudindo tonse tikuyenera kukhala nawo, kandi maulendo tonse tikuyenera kuti tiziyenda, kandi zichani zosiyanasiyana tonse tikuyenera kuti tikhale nazo, chifukwa palibe kunena kuti awa ndi akuti, awa ndi akunyanja, awa ndi akumtsinje, awa ndi akumapiri, awa ndi akuforesti kapena akuchani. Ayi, tonsefe ndife ana a Mulungu. There's supposed to be equal opportunities kwa ife tonse ngati ana a Mulungu. Ngati zimenezo zikuchitika pakati pathu, tili ndi udindo odzudzula zinthu zangati zimenezi kuti samachitikenso pakati pathu. Chifukwa Ambuye Yesu akutiphunzitsa tsiku la lero komanso kutilimbikitsa kuti tisasekerere zoyipa zimene zikuchitika pakati pathu. China chimene tikuyenera kuchichita ngati Akhristu, tikuyenera kuonetsetsa makamakanso ife amene tili pa maudindo osiyanasiyana. Mudzaona kuti anthu ena amene amabwera ku church kopemphera samakhala ndi cholinga chopemphera kwenikweni. Anthu amene anabwera kwa Ambuye Yesu nthawi yawoyo, cholinga chawo chinacho kukagulitsa malonda. Ena amapita kumenekoko cholinga chawo kuti akagule zinthu zosiyanasiyana mu church. Pamene Ambuye Yesu anali busy akuphunzitsa anthu kuti kuzera mu chalichi kapena ku Yerusalemu anthu ambiri atembenuke. Jerusalem was the city of pilgrimage, was the center of pilgrimage. Kumene anthu osiyanasiyana amapita kukapempherako. Koma anthu amayiwala zopemphera ndi kuyamba kupanga za malonda zosiyanasiyana zimene Ambuye Yesu anazizuzula. Leronso somehow zinthu zanga zimene zimapeza zikuchitika. Muzaona kuti pakati ma functions osiyanasiyana even na Mulungu tikapita kopemphera, anthu ena angokhala busy ndi malonda panja, anyamula kwawo kothobwa, anyamula kwawo komango, anyamula kwawo makolona, angokhala panja osapemphera. Ndipo anthu ena amakhala ali busy, mwambo wa nsembe ya misa kuchitika, mapemphero kuchitika, iwo ali busy panja makolona, kugula mango, kugula thobwa, kupanga zinthu zosiyanasiyana. Zinthu zangati zimenezi Ambuye Yesu akutiuza tsiku la lero kuti ngati ansembe, ngati assistant, ngati agulupa, ngati abishopu, kapena ngati atsogoleri ampingo,
tikuyenera kuzuzula zinthu zangati zimenezo. Anthu akuyenera kuti akhale ndi chidwi ndi mawu a Mulungu, osakhala zinthu zina za malonda zosiyanasiyana. Ena amakhala ndi intention yachabe, angobwera ku chechi kuti akazionetsere, apanga katsitsi katsopano, kasitayilo katsitsi katsopano, agula kasuti katsopano, agula zovala zatsopano, kapena ali ndi china chake chatsopano akangozionetsera, not necessarily having the intention to pray. And anthu angati amene aja amapanga disturb anthu ena ndi ena, chifukwa amapezeka kuti adzuka ayenda alowera uko apita uko kuti anthu awaone. Such things need to be rebuked. Tikuyenera zinthu zanga zimene ziyazo kuzidzudzula, chifukwa kuti Ambuye Yesu sakufuna zinthu zanga zimene zichitike, kuna kuti momwe anthu apemphere akupanga zinthu zina zapadera. Lero Mulungu akutiuza kuti Chikhristu chathu chikhale chili chokoma, tizipereke kwathunthu pamaso pa Ambuye Mulungu ngati Sisilia woyera. Ndipo poteropo tizakhala anthu odala, anthu oyera. Monga kumapeto kwa zonse, lero timamutchula kuti kuli Sisilia woyera, amene atakumana ndi mavuto osiyanasiyana pa Chikhristu chake, anatha kukwaniritsa zolinga za Ambuye Mulungu, ndipo lerolo ndi munthu odala, ndi munthu oyera. Tiyeni tipemphere tsiku la lero lachisanu pa 22 November 2024. Mulungu apitirizebe kutithandiza komanso kutilimbikitsa kuti tikhale zida zake zamphamvu zofalitsa uthenga wake konsekonse monga momwe Sisilia woyera adachitira. Tipemphere. Mulungu wamphamvu zonse ndi wamuyaya, ife ana anu tikuthokoza kwambiri chifukwa cha nthawi munatipatsa tsiku la lero kumva mawu anu komanso kuphunzira zokoma kuchokera kwa Sisilia woyera. Tithandizeni kuzindikira kuti Chikhristu chimalira nkhondo, chidzatipatsa chimwemwe komanso tidzakumana ndi mavuto osiyanasiyana. Izi satifowoketse pamoyo wathu wa tsiku ndi tsiku, tichitebe kufuna kwanu, ndipo tisalolere pakati pathu kuti pakhale zinthu zimene zili zoyipa ife nkumangoziyang'anira, koma tizidzudzule kuti moyo wathu wa Chikhristu ukhale kupita patsogolo, komanso moyo wa anzathu wa Chikhristu ukhale kupita patsogolo. Mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Amen. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.